Кашель не приходить просто так. Він завжди є симптомом якого-небудь захворювання. Тож я, лікар Віктор Ошовський, на реальних прикладах покажу, наслідком яких хвороб може бути кашель, який непокоїть все частіше, а впоратися з яким дедалі важче. Сьогодні у програмі бронхіт курця чи наслідок грипу. Як розпізнати захворювання? Глубокий выдох. Чому кашель не дає ані дихати, ані жити? Я устала вот это вот кашляешь, как-то прямо аж до рвоты. Та чи врятує цибуля з медом від сильного бухикання? Цибулинове варення. До нас звернулася Олена. Щороку з настанням холодів її самопочуття погіршується, адже вона починає без перестану кашляти. Доброго дня. Здравствуйте. Мне нужна ваша помощь. Последние полгода вообще кошмарно, просто до боли. С утра вот очень кашляю. К врачам не было возможности пойти, так как очень много дел. Я зрозумів. Я думаю, нам потрібна консультація терапевта. Готові? Да. Ходімо. Юлія Черноконь, лікар-терапевт. Зі скаргами на кашель пацієнти звертаються до неї ледь не щодня. Юлія, до мене звернулася Олена. І її турбує кашель. Цей кашель незвичайний. Він реально погіршує якість життя. Я дуже хочу, щоб ви нам допомогли. Сколько вас беспокоит кашель? Наверное, около 4 лет. Я жила в Турции 4 года, работала на съемках как актриса. Вы знаете, как съемки. Бывает так, что ты работаешь ночью, холодно. Возможно, была какая-то простуда, которую я не вылечила. Настолько сильный кашель у меня просто вот здесь вот болит. Я очень переживаю за свое здоровье. Кашель сухой или с мокротой? Бывает очень сухой, я не могу откашлять, но бывает и влажный. Мокрота какого цвета, какого характера? Такая вот она темно-зеленая. Я устала вот это вот кашляешь, как-то прямо аж до рвоты. Тривалий кашель – не жарти. Це симптом багатьох хвороб. Він може свідчити про пошкодження або навіть рак легенів. При цьому спостерігаються такі симптоми: кровохаркання, безпричинне зниження маси тіла, зміна смаку їжі, підвищена пітливість, захриплість голосу, звуження зіниць. В ряди годи ви щось подібне і в себе бачили. Наприклад, що мокрота набувала червоного або коричневого, брунатного забарвлення. Как бы не проявлялась. Давайте начнем с осмотра, а по результатам уже определимся с тактикой до обследования. Прекрасно. Пройдемте на осмотр. Говорите «а». Шире язычок ко мне. Часто беспокоит инфекции лор-органов? Иногда бывает, да. Я посмотрю лимфатические узлы. Хорошо. Прямо держим голову, не запрокидываем. Если будет больно или дискомфортно, вы мне говорите. Хорошо? Нигде не болит? Будем слушать с обеих сторон. Глубокий выдох. Когда подышала, у меня появилось вот ощущение, как будто вот здесь вот мурашки. За счет глубокого дыхания вы вдыхали воздух. Изменение от хронического воспаления дыхательной пути дали о себе знать. При осмотре я обратила внимание на ваши руки, кисти. Не могли бы вы мне их показать еще раз более подробно? Скажите, пожалуйста, а давно ли у вас такая форма пальцев рук? У нас є дистальна фаланга, тобто та, яка віддалена від кисті, дещо змінена. Это может свидетельствовать о недостаточности кровоснабжения на периферии. Такое часто бывает при длительных заболеваниях дыхательной системы. Затянувшийся кашель в настоящее время, конечно, это уже патология, относится к хроническому кашлю. Длительность хронического кашля более 8 недель, вы уже кашляете 4 года. Тож кашель поділяють на 3 види. Гострий – триває від кількох хвилин до 3 тижнів і виникає на фоні респіраторних захворювань чи випадкового вдихання диму. Підгострий – 3-8 тижнів при коклюші, запущених гострих респіраторних захворюваннях чи внаслідок прийому ліків. Хронічний – більше 8 тижнів у випадку захворювань легенів та інших органів.
При подостром кашле не следует забывать о таких инфекциях, которые требуют особого наблюдения и внимания, как коклюш, вызывающийся коклюшной палочкой, который требует наблюдения за пациентом и своего рода мер безопасности для окружающих его людей. Затянувшийся кашель может быть манифестацией бронхиальной астмы, которая длительное время может протекать латентно, скрыто, не выдавая симптоматики, а на фоне респираторной инфекции давать обострение. Мы осмотрели вам ротовую полость, горло у вас на сегодняшний день немножко раздражено, но здесь больше за счет постоянного кашля, то есть как таковых явных признаков воспаления не видно. А что касается дыхательной системы, то есть изменение дыхания, удлинен выдох. Такое дыхание называется жестким и характерно для хронического бронхита. Хронічний бронхіт – це запалення слизової оболонки бронхів. Хвороба супроводжується захриплістю голосу, задишкою та кашлем, що триває понад 3 місяці. При простому бронхіті відбувається запалення стінки бронху. При бронхіті з обструкцією, окрім запалення, звужуються дихальні шляхи. Существует несколько причин хронического бронхита. Прежде всего, это вдыхание раздражающих веществ, например, табачного дыма. Елена, вы курите? Может, там одну в день как-то пробовала. Один раз я попробовала курить кальян. Ой, мне так плохо стало, я после этого закончила с этим. Далі в програмі. Як визначають індекс пачко років курця та яка його цифра небезпечна для здоров'я? Нарушается функция ресничек эпителия, которые выполняют защитную функцию. А ще, чи дієва проти кашлю популярна в народі терта редька? Я в дитинстві їв по 1,5 тонни на місяць. Наша героїня згадала, що кілька разів курила цигарки та бавилась вдиханням кальяну у турецькому ресторані. Тепер боїться, раптом через це більше не може дихати без кашлю. Сам по себе табак вызывает воспаление, изменения в слизистой оболочке бронхов. Нарушается секреция слизи, работа защитных клеток, это макрофагов. В результате формирующегося отека на фоне курения нарушается функция ресничек эпителия, которые выполняют защитную функцию. Рассчитывается такой показатель, как индекс пачка лет, куда входит количество сигарет, выкуренных в течение дня, и количество лет, которые человек курит. Так вот, стаж курения, индекс пачка лет более 20, это уже риск развития хронической обструктивной болезни легких. Надеюсь, у меня такого нет. Нет. Куріння на такий короткий проміжок часу не вплинуло на розвиток бронхіту, але в будь-якому випадку ця звичка може призвести до формування серйозних дихальних проблем. Курение в 95-100% случаев является основной причиной хронического бронхита и хронического обструктивного заболевания легких. Куріння не виключає наявність інших причин для хронічного кашлю, таких як бронхіальна астма чи хвороби шлунково-кишкового тракту. Курці часто не звертаються за медичною допомогою, оскільки пов'язують кашель саме з тютюном. Насправді, після обстеження в лікаря виявляються інші захворювання, які часто потребують негайного лікування. Так, Юлія, з курінням зрозуміло. Які інші потенційні причини слід розглянути? Это кашлевой синдром при заболевании верхних дыхательных путей. Елена, в связи с этим я вам задавала вопросы при осмотре, есть ли у вас заложенность носа и как часто она вас беспокоит. При наличии постоянного ринита, заложенности носа или синусита, это когда есть заложенность и придаточных пазух носа, возникает такое состояние, как постназальный синдром. Это содержимое носа и носовых пазух начинает стекать по задней стенке глотки и раздражать рецепторы, которые содержатся в горле. Якщо людина не курить, найпоширенішою причиною кашлю не є хронічний бронхіт, а інфекційні захворювання верхніх дихальних шляхів, риніти, синусити, бронхіальна астма, астмоподібні захворювання, захворювання шлунково-кишкового тракту, наприклад, такі як гастроезофагальний рефлюкс. С ваших слов, заложенность носа вас беспокоит периодически, преимущественно в холодное время года. На сегодняшний день как таковых признаков за кашлевой синдром при заболевании верхних дыхательных путей у вас нет, но хронический вазомоторный ринит имеет место быть. С возрастом симптомы усиливаются, безусловно, поэтому я вам рекомендую обратиться к лору. Аби перевірити, чи не хворіє Олена на туберкульоз та чи немає пухлин грудної клітини, направляємо її на рентгенографію органів дихання у 2 проекціях. А також на спірометрію
По моїй команді дихаємо спокійно. Вона дозволяє виміряти обсяг дихальної системи, об'ємну швидкість повітряних потоків і їхнє співвідношення. Глибокий вдох. І різко видих. Видихаєте, тягнете. А також вона допомагає виявити захворювання легенів і серцево-судинні патології, оцінити їхню тяжкість та ефективність лікування. Вы проводили рентген органов грудной клетки. По результатам рентгенографии у вас патологических изменений не выявлено. Прекрасно. Вариант нормы. И спирометрию, оценку функции внешнего дыхания. Проводили вы просто однократное исследование, да, и у вас получились хорошие показатели, вариант нормы. Но это не исключает бронхообструктивных заболеваний, такие как бронхиальная астма и хронический обструктивный бронхит. Бронхиальная астма. Состояние хронического воспаления, которое связано с множественными клетками и клеточными элементами. Обусловлены основные симптомы и признаки бронхиальной астмы. Это свистящие хрипы, кашель, преимущественно в ночное время, одышка, приступы удушья. Елена, бронхиальная астма – это заболевание, которое часто имеет аллергическое происхождение. Скажите, пожалуйста, есть ли у вас аллергия? Ну вот как-то не замечала, вы знаете. Для постановки диагноза в вашем случае рекомендовано еще проведение бронхопровокационного теста на дальнейшем этапе, да, для того, чтобы точно определиться, какова же все-таки причина кашля, исключить или подтвердить бронхиальную астму или хроническую обструктивную болезнь легких. В связи с отсутствием изменения по данным спирометрии и рентгенологического исследования органов грудной клетки рекомендовано провести дообследование на коклюш, антитела класса иммуноглобулинов М и G, и в связи с наличием обострения, ухудшения симптомов общий анализ крови. Согните, пожалуйста. Моя секретная методика, что делать, когда боишься. 10 минут держим согнутым положении. Все, можете быть свободны. Да, спасибо. Що ж покажуть результати аналізу крові, ми дізнаємось трохи згодом. А поки нам потрібно трохи більше інформації про самопочуття Олени. Беспокоит ли вас изжога или дискомфорт в верхней половине живота? Нет. Периодически также не возникает. Нет. После употребления определенных продуктов, физических нагрузок ничего не отмечаете. Нет. Ощущение кислоты во рту, привкус, Нет. отрыжка, Тоже нет. перебои в работе сердца, учащенное сердцебиение. Вообще-то нет. Другим состоянием, которое может быть причиной хронического кашля, является гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь или рефлюкс-эзофагит. Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це недуга, під час якої шлунковий сік закидається до стравоходу, гортані чи бронхів. При цьому соляна кислота та ферменти, що беруть участь у травленні, подразнюють слизову оболонку, викликають її запалення, викликає печію, кислий присмак у роті та кашель. Причини виникнення хвороби невідомі, але її розвитку сприяють стрес, ожиріння, вагітність, жирна і гостра їжа, алкоголь, кава та куріння. Ну, на сегодняшний день, с ваших слов, симптомов, которые свидетельствуют о гастроэзофагиальной рефлюксной болезни, не выявлено, но для постановки четкого диагноза возможно проведение дополнительных исследований. Медиків Олена не відвідувала місяцями та і самолікуванням не займалася. Однак не кожен хворий настільки терплячий. Адже в народі поширено безліч методів проти кашлю. От тільки чи дієві вони? Нам треба з вами з'ясувати, чим ми будемо лікувати наших пацієнтів на основі засобів народної медицини. Все насправді просто. Береться цибуля, кашель і цибуля, цибуля і кашель, прекрасна біла цибуля середземноморська. Гарно почистити. Натерла луковицу, размешаю и опять добавлю меда. Кашель делается менее сухим. Треба проварити протягом, увага, не забудьте, 4 годин. Приймати кожні 4-6 годин. Ну, я думаю, що це буде таке цибулинове варення.
Горох является источником фитонцидов, да, это природные антибиотики. Кроме того, есть микроэлементы, витамины, которые полезны. Что касается меда, да, высокие температуры кипячения не рекомендованы для данного продукта, потому что там есть также природный антибиотик, который при высоких температурах разрушается и становится токсичным для человека. Поэтому данный рецепт не является однозначно безопасным для здоровья. Зупинитись. Остановитесь. Якщо у людей виникає хронічний кашель, вони беруть мед, мастять собі груди, потім закривають це все пергаментним папером, потім перев'язуються хусткою і в такий спосіб проводять зігрівання. Если там есть какой-то гнойный процесс, то, к сожалению, данные процедуры не помогут, а наоборот ухудшат состояние. Навіть теплою картоплею не прогрівати собі груди і бронхи. Картофельный компресс. Еще наши бабушки и мамы лечили нас им. Закидываем отваренные очистки картофеля в полиэтиленовый пакет и завязываем. Накладываем компресс и фиксируем его с помощью бинта. Эффективность всех этих манипуляций, процедур не доказана. То же самое касается использования горчичников. Может быть использовано только на начальных этапах заболевания. И не дышим ингаляциями над картофелем. Але ж можна зробити пюре картопляне. Я разрежу картофель на несколько частей. 50 грамм масла, вот я положила. Смотрите, какая картошка, как будто я ее взбивала блендером. І всю цю смакоту з'їсти, ну тоді вже ж безумовно воно потрапить всередину, накритися ковдрою і в такий спосіб прогріти себе зсередини. Дуже смачний, як на мене, і дуже корисний, на думку Google лікаря, рецепт. Прогреет, безусловно, вам ротовую полость, пищевод, частично трахею, которая расположена рядом. В плане лечения бронхита, хронического кашля это будет неэффективно. Ви сьогодні бракуєте всі мої рецепти. У мене є козир в рукаві, і це чорна редька. Ну це точно працює. Черную редьку с медом. Отличное лекарство от кашля у детей. Примерно вот так. Теперь черную редьку с медом мы накрываем отрезанной верхушкой, как крышкой. Я в дитинстві їв по 1,5 тонни на місяць. Обволакивающими действиями они немножко успокаивают воспаление в гортани, в трахее, поэтому на начальных этапах, когда есть дискомфорт за грудиной при развитии трахеитов, это может быть использовано. Но при затянувшейся проблеме все-таки этот рецепт убираем. Хронічний кашель – це не окреме захворювання. І ефективність лікування буде залежати винятково від правильності визначення причини. Якщо лікувати неправильно, якщо не визначити причини вчасно, ситуація може погіршитися, хвороба перейти в хронічну фазу. Це може призвести до суттєвого прогресу і навіть до смерті хворого. Тому самолікування може бути дуже небезпечним, особливо у випадках, коли воно неефективне протягом тривалого часу. Поки у нас є лише припущення щодо причини хронічного кашлю в Олени – імовірний хронічний бронхіт. Проте Чи існують ситуації, в яких ми маємо поєднання причин хронічного кашлю? Безусловно, такое может быть. Сочетание инфекции лор-органов, фашлевой синдром, обструктивные заболевания легких или бронхиальная астма часто сочетаются, особенно в период обострения этого состояния. Сочетание бронхиальной астмы и гастроэзофагиальной рефлюксной болезни, поэтому нужно рассматривать человека со всех сторон. саме тому Олена пройшла таку кількість обстежень та здала з десяток аналізів. І, можливо, саме вони вкажуть на першу причину кашлю. Так, Юлія, у нас тут цілий стос паперів. Да. Час ставити діагноз. Общий анализ крови. У вас здесь есть незначительный лейкоцитоз. Это повышение уровня лейкоцитов, которое может свидетельствовать о наличии бактериальной инфекции. А сдали антитела на коклюш, они у вас являются отрицательными. Так, зрозуміло. Тобто наразі ми маємо загострення хронічного бронхіту. Да. Скоріше за все, це простий бронхіт, Так. без обструктивного компоненту. Совершенно верно. Чи попередній діагноз є достатнім для того, щоб призначити їй лікування, яке б покращило її стан і якість життя? По результатам общего анализа крови рекомендовать антибактериальную терапию и назначить антибиотикотерапию и препарат, который расширяет дыхательные пути. Протизапальні та антибіотики курсом у 2 тижні коштуватимуть до 500 гривень. Вони полегшать самопочуття. Могу ли я навсегда избавиться от кашля?
Необходимо провести дальнейшую диагностику. Будет понятно, с чем связан этот кашель. И если излечить основное заболевание, то, безусловно, уйдет и основной симптом – это кашель. Після такого ретельного огляду і обстеження ми маємо лише першу частину діагнозу. Для того, щоб забезпечити гарне лікування і потім створити систему профілактики, потрібно багато ваших зусиль. Я сподіваюся, що ви знайдете в собі сили довести до кінця. Спасибо большое. Я поняла, что я неправильно поступаю по отношению к себе, потому что я отношусь халатно к своему здоровью. Я вам могу пообещать, что я больше не буду так делать и буду следить за своим здоровьем. Беремо ваші обіцянки, кладемо до сейфу і через рік достанемо і Да, перевіримо. спасибо. Домовились. Спасибо. Дякуємо, Юлія. Спасибо вам. Хронічний кашель – дуже недобрий симптом, який в жодному разі не можна залишати без уваги. І пам'ятайте, краще вчасно діагностувати хворобу, ніж потім довго з нею боротися. З вами був Віктор Ошовський. Побачимось!